Halo semua, hari ini aku mau masak sayur lombok tempe ala masakan Jawa di Wonogiri. Bahan-bahannya cukup simpel aja. Ada serai, daun salam, ada bawang merah dan bawang putih. Biasanya ada lengkuas tapi aku lupa beli. Terus aku beli kentang, ada santan kara. Kalau kalian main pakai santan asli juga nggak apa-apa. Ada air secukupnya, ada cabai merah. Di sini aku pakai dua, yaitu cabai keriting dan sama cabai rawit. Ada kaldu ayam, tempe, garam dan gula. Simak terus videonya ya. Semua bahan-bahan sudah aku potong-potong, dan serainya sudah aku geprek. Dan ini tempenya aku goreng setengah matang ya. Maaf salah ngomongnya. Soalnya tujuannya sih biar gak cepet basi. Soalnya pengalaman aku seperti itu, kalau nggak digoreng setengah matang itu pun siang udah kayak rasanya udah agak beda, aneh gitu. Dan ini kentangnya juga udah aku potong-potong. Sekarang kita mau coba masak dulu. Di sini aku pakai kompor yang super mini banget. Ini dulu aku beli di Lazada. Kita mulai aja yuk. Sampai dia kuning itu, sampai ada bau khas dari bawang merah sama bawang putihnya. Ada yang aku angkat juga. Udah mulai habis, kita tambahkan sedikit lalu kita tambahkan gula dan garamnya. Dan sedikit kaldu ayam. Setelah mendidih kita masukkan kentang ya. Setelah itu kita masukkan tempe.
yang sudah kita goreng setengah matang. Setelah itu kita matikan apinya dulu, kita tambahkan garam, kita aduk-aduk. Kalau kalian sukanya kental, cukup segini aja. Tadi aku gunainnya airnya sekitar 400 ml, tapi kalau misalnya kalian nggak suka, kalian bisa tambahkan sedikit air, tergantung selera masing-masing ya. Dan jangan lupa koreksi rasanya. Kalau kalian suka yang pedas manis atau kalian yang agak sedikit asin, itu sih selera ya, kalian bisa tambahkan. Di sini aku gunain ininya cuma separuh aja karena aku nggak suka terlalu banyak santan. Setelah itu kita nyalain kompor kembali, kita aduk-aduk sampai dia mendidih lagi. Kita aduk terus sampai santannya tidak pecah. Ini udah mendidih dan udah matang. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.